मियाम न लेंगाक सेमनी मियाम की थाजब लेंगाक असिन मंगल लोइदबनि हैना चीफ मिनिस्टर नोंथुम बिरेन फोंदोक्रे अंगांग सिंगे हक मपुंग फाना फंगदुन मकोय बुंगाक सेनबिगदबनि हैना मिनिस्टर नेमचा किबजेन फोंदोक्रे लौमी सिंह चाकु थौराग मपुंग फाना फंगननबा क्लस्टर सेम मथौ तारे हैना प्लानिंग बोर्ड के डिप्टी चेयरमैन एस राजेन फोंदोक्रे अमसुंग होम गार्ड सिंह तालिब डिमांड सिंह थासी के कुंत्रा माथै फाउबि मनुंग पिथोक्त्रबदे सेप्टेम्बर अमदगी अकन बकोंजन कया संगसिलगनि हारि मैं मुकुरमजरी अदोमने यंगबिरबस इंपैक्ट न्यूज ने अयोक्रम सोमिंद्रन हौजिक पुंजा से फाउगी मरुब पाउसिंग मियामद पिजरी मियामन लेंगाक सेमनी मियामन याद्रबदि लेंगाक असगी मपांगल हंथरकनी मरमदुन मियामगी थाजबा लेंगाक असना मंगल लोइदबनि हैना चीफ मिनिस्टर नोंथुम बिरेना फोंदोक्रे वाफम सिंह असि अहान मणिपुर राइफल्स की बंकेट होल पांगथोकिबा सद्भवाना दिवस थौरमदा सरुक यारदुना चीफ मिनिस्टर न फोंदोकिबनि मणिपुर गवर्नमेंट सिंधुन पांगथोकिबा थौरमदुदा चीफ मिनिस्टर न मखाताना फोंदोकिबदा लेबाक असगी प्राइम मिनिस्टर ओइरंबा लैखिद्रब राजीव गांधी की मपोक कुमोन ग मरि लेनना थौरम अदुगी मांगजौना नंगसी पांगथोकपने सही खुदिंगी पांगथोकपा सिगुम थौरम असगी पांदमदे राजीव गांधी न प्राइम मिनिस्टर ओइरिंगै मतमदा टेररिज्म मुथतनब होनबद लौरम थौदांग कया अमसुंग महाकी मरैबाक निंगबगी वाखलोल अदुबु नौहौनना मियामदा खंगननब पांगथोकपने लमदम असदा हिंगमनिरबा मिपुम खुदिमक तोखाई तोखाई ताबम सुंग कांगलुपकी खेनब थम्बगी वाखल थादोक मतम ओइरे अइगी हाइबा वाखलोल थादोक्तुना अइखोइगी हाइबा वाखलोलदा अमतोइना पुन्ना चंगसिलबदि साखुत लमजेलदा मंजिल थाब ngमगनी मिसिंग यामजतबा फुरुप मचा मचा सिंगसु मानब थाक्त पुखतलबदि थोंग मानबा साखुत ngमगनी हाइनसु फोंदोकी ngasi थौरमदुग मरि लेनन चीफ मिनिस्टर न लुचिंगदुना थौरमदु सरुक याखिबा मिनिस्टर एमएलए पुलिस की मकुक थोंगबा मसुंग गवर्नमेंट की ऑफिशियल सिंग याउना अमतोइना सद्भवानागी वासक लौमिनकी See, government said for all, for everyone. Democracy ni, koi jo hai press freedom tarong ngang koi hai na tarong maram sadar ngang gan. Angang khara Chhatra Singh kari gino. Why? Kari aran na to wogi no busy mai thar se. What we have done? Society is the kari aran na to urge. Na tarong kana da kari to wogi no. Na to woi kushi to hoya wala baksibo. Lain tamne na apa ngang sing soro te ka pareng ngang na ka to hoya kari demand no. Assembly secretary sigal reserve to hoya bro. Is that a genuine demand? Aduna koi police to karigino to mini yengaledi. Why? Law should be there. Rules of law should be clear. Mamangi Congress government na utilization certificate thagatpa ngamdabadagi center na piba all age pension tha tarit ki pidana leramba se social welfare department haijabadagi athu matam pithoklagani hana union minister na thajab pirakla hana lenga gasigi social welfare minister nemcha kipjen na fongdokre wafam singa new secretary leba minister nemcha kipjen gi chamber de fangthokiba Manipur Commission for Protection of Child Rights ki consolidated annual report 2012-2016 phong bagi thoram amada paumi singa hangba wahangi paukum oina minister na fongdokibani mak na hai mamangi palamba lengang na sweram me haiduna ahal oirba singi hak mat pa yaroi social welfare department na union minister da haijabadagi haujikti tha taret ki pifam thokpa senfam sing piragani haibagi thajab pirakle fongdoki mak na makhatana census report lokhatuna anoba beneficiary sing launa na honari hanagi pithoktan leiriba se pithokpa hek loirba matungda anoba beneficiary sing gi form thajil halagani haiba wafam su fongdoraki previous government na utilization certificate pikhatte bagi maram oiduna 17 months ke central government degi ekoina johan bangam deba previous government na thangatte bagi maram oiduna asidi pi deba yaroi as or an aged persons they should not suffer the union minister the request to matam sida mahak na 17 months release torege haina assurance pi bi khre makoi lak rega 17 month gi remaining do makoi lak rega dbt loans to bolak kani center team se adu loiba matam da new form se thangat kani
Ngasi Social Welfare Minister Nemcha Kivjenna Manipur Commission for Protection of Child Rights na haudokiba sahi lisingani tarataruk ing lisingani tarataruk forward pangtokiba thabak thorum sing yawba apunma Consolidated Annual Report 2012-2016 fong laduna fongdokiba da Commission asi leibana angang sing butek takaidana makoina fangada bahak sing fanganbada khudong chahalagani Department ki thaumi sing nasu angama thakta thawa yauna thabak tawduna angang sing yaifan naba hotnagadavani fongdoki Chairperson amaga loina na member taruk punamiyo tare na sab commission asiki ngasi phone ki report adu ki matung ina housing forward the commission asina pokso act 2012 ki matangda state level awareness program ama pangthokre human trafficking and child right issue haiba hiramasida journalist sing oiba training program ama pangthokre loina na tongan ba school manga gi mairo sing bama sing dagi wakat sing commission asida lakhi Pokso gamari lena case ani laki hare wakat sing asigi achumbo while sing fangan na ba commission asina hona kibaga lonana angang singi yaifan na ba tongan thorang kaya masu paikhat kibagi matangda report asida palli Manipur is launching Consolidated Annual Report, Manipur Commission for Protection of Child Rights. I hope this implementation can achieve the desired goal that every child of the state will be benefiting from this program, that every child and of the state will benefit from this program. And therefore, being a newly implemented program, I would request the employees of this department to put their efforts sincerely for the successful and in making social welfare department a trusted and reliable. Kangpokpi district manung chana henbung da ethno medicinal research center amangasi Manipur ki science and technology minister ki fams puriba deputy chief minister Yumnam Joy Kumar hangdokre center asina status da leiba medicinal plant kya hena faba madi scientific mawong da puthok pada mateng oiragani hana Yumnam Joy Kumar na fongdoki Foundation for Environment and Economic Development Services FITS henbung nasinur pangthoki pathorama duga mari lenana Yumnam Joy Kumar fongdoki bada lamdamasida miyoiba amadi sanga singi oiba lainatina kya adagi kanma ngamba medicinal value leiba manama sing kya ama marangkai na hawi adubu ningthina thijinba madi study tawba watpadagi manama sing kya ngasi forward ma phungfana sizina bangamdan leiri center asina lamdamasida leirakpa asina status gi oiba Hana deki lerakba manama sing sijinadun ana lain sathabagi chana fathapta ahongmu purakpa ngambaga loinana laina kaya daki ngak thokba madi kanma ngam nana hona bada mating oigani hana deputy chief minister Joy Kumar fongdoki We have to find out which are the medicines which may be just only growing just nearby and which have got value. Take these and analyze in this research center. From there, one will be able to find out what are the ingredients available in these plants which are useful for curing ailments. Like that, there will be many other plants which I think which can be used also for protection of the vegetables and the plants. I think that aspect should also be taken up by this research center. Ngasi ki thawramad saru gyakiba Works Minister Thongan Bishwajana fongdokibada Manipur se malem ge biodiversity hotspot ma oiri malem gi wen house forward medicinal plant listing taranithoi laikre masigi manungda Northeast India da samari kuntra lairi loinana Manipur state khaktana ana laing da kanaba medicinal plant chamasum nipan lairi ngasi hawdok liba center asina state asigi Manam sing sijinaduna ana laing lamda chathariba thabak thorom singda anob mayona ma piba ngamlagani center ase lamdamas de lairiba miyam amadi tungda lakadurba miyoi singi kanna bani khanduna yokhatpa tangai fade haba wafam su minister Thongam Bishwajana fongdoki ngasi ki thoromada da Kampokpi ki Deputy Commissioner T. Ranjit, Department of Science and Technology, Ministry of Science and Technology, Government of India ke scientists, FITS ki officials sing amadi Manipur Government ki Department of Science and Technology ki official yauna miyoi kya nasar yaki. Center asida housing fabu ki oina medicinal value oiba pambi nifu fabu leire loinana ahanba oina diabetes amadi high blood pressure ki layengda miyeng thamgani hari. Apoi tuan stem, tuan fruits, tuan roots, tuan leaves sing si loin mo masih da medicinal value oiba apoi kanu sing
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯔꯦ ꯃꯗꯨꯁꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯁꯤꯡꯁꯤ ꯁꯥꯏꯟꯇꯤꯐꯤꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯔꯛꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯃꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯐꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯤꯡ ꯃꯈꯜ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯒꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯣꯔꯠꯁꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯔꯤꯁꯥꯔꯆꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯏꯟꯇꯤꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯄꯣꯁꯤꯕꯤꯂꯤꯇꯤ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ Lawi singi paikha leba chakot thauranga sing ase mavung fana fanganan ba lawi singi oba cluster semba mathau tare hana Manipur lenga ke state planning board ke deputy chairman S Rajena Fongdokre wafam ase ICAR research complex for NEH region Manipur center Lamphel pat pangthokpa sankalp se CD New India Manthan New India movement 2017-2022 gi thauramda Fongdokibani KVK Imphal West na sinduna pangthoki thoram da World Honeybee Day gi thoram palan su pangthoki loinana laumi singda khoi upu singsu yenthoki thoram du mari lena state planning board ke deputy chairman S Rajena Fongdoki bada phi sab singna cluster semduna scheme kya paikhat pada hena khudung sahaliba sumna laumi singsu cluster semlago paikhat pa yaba thabak sing niam chumna paikhat pa mathau tare Fongdoki sankalp se city New India Manthan New India movement 2017-2022 ase Quit India movement ge sahi humputra manga sub palan thauram ga mari lenana Prime Minister Narendra Modi na haudok khiba thaurang amani angasi ge manung chana chali bachahi English ngane tara tare rasidi hauraga India na ningtamba sahi humputra manga sub sahi haibade lakadur bachahi English ngane tara kunni thoi fawbada India pumbada ahomba ma purakna ba haudok khiba thauram ni lau singuba industry mai masing amadi atopa hiram khuding makta sakot handuna senmitlon faba thong manab lebak ama oina nabgi pandam da thaurang asi pandam thamli पाइखलिबा स्कीम सिंग अस्तेदा फजना इम्प्लीमेंट तौबा फजना मपुंग फाना अखोय पांथोकप ngamba लौमी सिंगदि नबारनासु निंगनब लेतना नबार की साइड तैसु मतेंग पीबगी कनो लेग्रे अदना हुजिकति अखोय पुन्ना थबुई तौमिनबा क्लस्टर सेमबा यामना दरकार होइरे क्लस्टर सेम कांदा मफम दा कंपे अखोय लेरिबा थबक मयाम सिंग से अखोय हंगाम थाबदा बोरसु अखोय पुन्ना थागन मिनबा अखोय पुन्ना लखत मिनबा सिगुंबा मयाम तौरेरगा अखोय इनकम से है डबल इनकम लापा भारत के प्राइम मिनिस्टर ने खलीबा प्राइम मिनिस्टर ने मांगीबा अखोई न्यू इंडिया मूवमेंट की 2017 दगी ना 20 फाउगी मनुंगदा भारत हेना इनकम लेबा डबल इनकम लापा इनकम अमा लेनी हाबसे मसी की पांडम स्टेदा अखोई सु कन्ना थबक तोमिना कन्ना होनामिनबा Homeguard sing taleba demand sing thasi ki kunthra mathoi fawi manung da pithok tab tarabade September amadi akan mawongi khongjang kya sangsilak lagani hana Manipur Homeguard Employees Welfare Association na Fongdorokli Manipur Press Club ta pangthoki pawmi singa unaba mada lubasigi president Y Mangina Fongdoroki bada thasi ki taranipan da lubasigi luching ba mioi kharaga chief minister ki office ta deputy chief minister Y Joy Kumar yauna mifam pangthok tuna Homeguard sing na talib demand sing gi matang da wari sanaki mifam adu chief minister na state ki fund amasung resource leitabana maram oiraga Homeguard ki allowance lupa lising ani dagina ahum phawbada hengat lage haina Fongdoraki wafam adu thamoisong na pianda fawe lupa lising ani hengat pagi wafam asidi Congress lengak leiringai matam da su cabinet ta pass taukrabane madugi mathakta wafam adu Homeguard sing na yab ngamloi haina lakhibani Fongdoraki Supreme Court na ayaba pi kibagi matungina India ge state khudimakta Homeguard singda police constable amada pirbe allowance adumak fangan khrabane loinana Homeguard ki tolopti center na chada mari futara sentang pitharak laga state na chada tara khaktamak hap laga pibane state ki fund laitre haraban na center na pitharak de sentang adu khaktamak Homeguard singi tolop wena piba matamda Homeguard singna haraukte amna lahujagani hairi hiramasi gi matang da lubasina ngasi chief minister da memorandum amasu pisin krehana makha tarakli Manipur सरकार की रिसोर्स वाली हाइबदी वानेन और लोइने याई तयुमसुं होमगार्ड की पैसा सी 90% भारत सरकार ने पुगदबनी हाइबसिगी मरी मखोंग जी पुगदबनी नत्रग पुरोइदबनी हाइबसी मणिपुर सरकार की होम डिपार्टमेंट दा एसोसिएशन हंगबदंग असी भव पाकुम अमत पीद्रे लाइबा 31 अगस्त फाउबदी केंद्र द लेबा Homeguard personnel nupi nupa pumna magi केंद्र द लेरिबा MLA opposition ruling haiba leitaba magi MLA singduda
Supreme Court की order, High Court की order से चटनरगा Home Guard सिंगी अवाबसिद मतेंग पांगबियु हाइदन माई केंद्र की रिप्रेजेंटेटिव सिंग अदो तारीख 38 फाउबा उन्नबा Tribal Research Institute TRI da Deputy Director Oiner na bigdam MPS na khalaba miyoy amabu Tribal Affairs and Hills TANH ki Commissioner T Pamaina aran machi chang kaya puthok na MPS ki recommendation se satnara roi haiduna appointment PW ki mayokta All Manipur Students Union suna TRI ki mathak akan makhongjang sing sanchin ga dawri mairoi lubasi ki President Manjit Sarang Them ga office ta lubasi ki office ta pawmi singa unaba mada TRI ki unreserved category da Deputy Director launa na bigdam MPS and English sing ne taramari da notification thok tuna examination fang thoki examination da ngasepam PK source sing ko miyoy mana merit lista pharmacy ki dama khanki appointment piram dai matam da Dr. Guy Kamsin Riamai ko miyoy mana mahak mapalam da laibana maram oiduna examination da yawhogde maramaduna examination du hanbi waduna case thangalaki court na hokiba July tha da appointment P bada athing ba laite hana so order taki court ki order ngak taduna TANH ki Commissioner T Pamin aran mache sang kya puthok tuna MPSC ki recommendation sanara roi haina order thoki haina phongdoraki Chief Minister da Commissioner aran mache sang pisinduna Assembly da TRI ki Deputy Commissioner Director da RR Semdong na ba Union Ministry da ki se tharai haiba wafam phongdok laduna lebak miyam bulana lamjing ki haina su Manjit Sarang Them na makha tarakli Tribal and Research Institute unreserved to candidate ama appointment process piram da khanba loiro matungda madugi criteria semdokni habase mong maril tadaba department amagi thoksin amane nam suna lawi government na koi August ki tang ama 2017 na thokibo order number 30/8/2013 TN Hills TRI asi review togodabani loina na chu matamda MPC na post asigi damakta recommended tawduna koi merit list koi niyom chumbo process ta khan khraba miyo imabu appointment order issue tawduna thamiba se kopna yengsil laganda koi mara leiba masda chanari ba miyo isi lenga kasina chido okanda khunai gi mayok che leiba mahik sing se kana kana no haiba khangdo okanda ngasi dagina nimit tarani gi manungda ngasi gi lenga kasina lokhot piu Prerak Singhi Fangdana Lady Sahiani due payment September 3 Fawi Manung the Pithok Trabade September Nipan the District Tarukta Ban Kaugani Hana All Manipur Prerak Association AMPA gi Maike the Fongdorakli Nasinung Til Manipur Press Club ta Pomi Singa Unaba Madalubasiki Secretary M. Brosendrona Fongdorakibada Audit Adult Education Department Manipuna Paikalakpa Saksar Bharat Mission Program gi Prerak Thomi Singda Pithok kada basahi ani ki honorarium pithok na ba lup asina hona duna lak labasu mari lena ba singda hausi fawo da kari gumba wafam ta fongdok tana lairi lenga ga sigi thawoi daba thawong asibu pien da fongdok hoduna September 9 ge pung manga dagi nungthil pung taruk fawo da Senapati Chandel Tamenglong Thobal Kakching amasung Tengnopol district ta pung tarani thoi gi ban kauragani hana fongdoraki September tang taret ki mangoina na pithok piu karigumba hariba numit sidagi matungda pithok pidraba di thangnaba numit September tang 9 gi ayuk pung manga dagi numidang pung taruk phawba Saksar Bharat program pangthok liba Sanden Senapati Tamenglong Thobal Kaksing amadi Tengnopal district sing asida Bal taubagal loina na mari lainaba SMLA Adult Education Office sing thingzillagani Haukiba August Amadagi Socialist Student Union of Manipur SSUM na Sinduna Imphal gi Palace Compound leba hapta kangjai bungda satharak kiba First Imphal Trade Show 2017 hayeng August kunda loishillagani hana cherol amada khangalakli Mahiro Singh Mark Semdok Singh Jin Taugi Matang the Manipur University ki Dance and Music Department ki Head of Department suspend tawduna departmental inquiry ama tauragani haina ngasi fong pause ama yarokiba ki matang da department asigi master tamli Mahiro Singh kongjang sanction kray Mahiro Singh aduna administration block ta laktuna head of department suspend tabu yaning de academic atmosphere kaina na sin gen waibe slogan sing lauduna kongjang sanction ki
MA Dance and Music ta hauzik 4th semester tamliba mahiroi amana fongdorakibada oza amana aran tawre haduna department asigi BA tamliba mahiroi singna irang haurakpada makogi senior oriba MA tamliba mahiroi sing amata da pau piram balaikide head of department kaya yamna aran tawrambagi habadu mayek singna khangan gadabane department asi tangdu laitana class tawduna haurakpada ngairingai haurakpada ngairingai talaga sida head of department amuk lauthok mairo singda khudongsa daba kaya thoandar nabasu fongdoraki inquiry jathab oitagadi totally oja khuting inquiry se loi chathabiba ama khatang naina amagi wanatana inquiry chathaba dumade khoi supam pamde adu doi mathakta khoi head of department khoi lathok pasigi maram chu khangdana hekta lathok pasi khoi pamde confidence maram chu leitana adugi chapchaba khudamam chu khoi pame akhoi gi makha thaba situation laktor ba satra singi damangta adum sumaina lambi ama yatpa amdi khoi mathok tai sumaina situation lakpasida akhoi na khangda khabar na paper da oja lathok piu si khatane khoi ahamba mathong maram da bide hekta lokthok pasigi su niyom se hekta khabar da flags lokthok pasigi so khoi yading de Kakling Municipal Council ki chairperson ki famdagi resign tawrehna council ki chairperson and ina khumina thokpa chiru lamada khangalakli English ani tarataruk ta pangthok ki council ki mute khan bada Congress nipan amadi BJP mari karaktuna council sem lurobasu state ta BJP government lakpada ki council ki Congress council manga BJP da yaw khibana chairperson ki famdagi resign tawbune hana chiru lasida makha tarakli Miyam da legal awareness sandok nanaba multi utility van amangasi Manipur High Court launch tawkre Manipur State Legal Services Authority nasinuna thauramadu pangthokibani thauramadu ko marilena Manipur State Legal Services Authority ki member secretary RK Memchana fongdorakibada utility van asina lamdamasi ki kachin ko asen methung chatuna loga marilena wafam sing miyam da sandokani Thaurang asi National Legal Services Authority ki sendang makha da paikhalak pane ngasi lakolak libu thaurang asina lokhang da mioi masing lokhang wa mioi masing yam da state asi ki miyam da yamna kana ba piba ngamlagani fongdoki loinana van launch tabugi thauram da Manipur High Court ki acting Chief Justice and Koteshwar High Court ki Justice KH Nobin amasung loga mari lena ba mioi kana saruk yaki कोई मोबाइल लोक अदालत कोई ट्रैफिक की कोई लोक अदालत कुंबा सिगुंबदा कोई सिननबा हाइदुना सिदा पिरकपने मसी यामना कानगनी हाइबदी मयामदा कोइदा सुखुदोंसादबा अदि मयामना सु कोइना कोइ भेनम लागा इसै खोंगले दि कैनो सि मयामना हाइपे यंगनिंगिदना कैनो सिबु मसिबु हाइदना मसिदि पो योनगदबदि नत्रे अखोइना आइन ओइना येंजबा मयामदा कमाइना लेमना आइनगि मतेंग फंगदगे अदुगा लेमना आइनगि मतेंग फंगदबा म्यूजिक कनानो कदाइदि सकनी हाइबगी मिंगोंदा मियामदा कोइगी अवेयरनेस पिनबा अदुदा सिनगदबा अदुगबा मल्टी यूटिलिटी वैन Justice is Truth Habit Him da Nomogi Legal Awareness Program ama Pangthokre Thormas Manipur State Legal Services Authority Masal Sagimi Makada District Legal Services Authority Infal West na Sinduna Kwa Kaitel Akamlaka Community Hall Pangthokimani Thormand Sarugaki Wangang Loising Indian Constitution Gisana Pathap Singh Mipum Kudimakna Kang Batangai Fade Logi Miyangda Mipum Kudimak Chaf Manai Kenava Laite Achow Macha Lyra Ina Kunba Laitana Indian Constitution Gi Law Sing Asina Saf Manaba Miyang the Yingli Law Sing Mafung Fana Kangjin Dona Mio Emana Fangpam Tok Bahak Sing Kangjin Batangai Fade Fongdok Naki Lakliba August Kunda Manipur mob violence Hengalak Libasi Police na Achumba Taurakani Taja Dabadagini Haba topic the Pangtokani Han Tauramba First State Level Debating Competition adu Khudong Shada Bakaradagi Lakliba September the Oina Pangtok Laganhana Sapam Robin Hood Remembrance Committee Anand Singh Higher Secondary School Gi Chero Lamada Kangalakli Loina Matanga Swida break Kamlozage Manipur Madi Malam Gitongan Tongan be Pau single Loina I could break the Yamna 200k Impact News Po Miging Tatun Lebiu Break Matunda Mayam Bobo Natram Nokchari Loina Bulletin Sigmakata Pausing Miam the Pijari Moreda India ki traffic rule inhalakpa lutpat amadi hingsa gi thabak sing police na thingba gi thabak sa tharakpada mafam adu miyam na police ta amuk na thazab thamlak lehana Maitai Council Morena Fongdorakli
Council asigi Vice President L Tombana Indo-Myanmar Friendship Bridge tagi land custom phawbugi lambi matek kharada India gira Myanmar gira haina matam sangna khangdana leramba do Technopol ki ASP Dr. S Ibomchana India ki traffic rules chana handuna India ki lambi ni khanghalle lambi de police personnel sing duty ta handuna miyambungak selan bahai base miyambungak seli takbani numit kharani gi mamangda nomai utuna sel mun kiba miyo singbu matam changdana fagalaktuna miyamda thajaba piri hanasu fongdorakli SP Dr. Ibomcha lakpadagi holi phawda Moregi Iron Bridge tagi custom phawda land custom phawda hana India gi lamla Brahmai lamla khangdaba haidare ne khangdaba left side wrong side da loina traditional namna hojikti India gi security thamduna police duty tahanduna hojikti India gi lamni ru takhre maramaduna SP bu ya hanokta thagasari SP lakpai matungdagi di hojikti kanagumba mana karigumba huran chinchimbu tawragu khudakta hojikti police gu mathau phajana tawre Practical entrepreneurship amade marketing skill hengal hanan abigi pandamda nomagi oiba food festival pangthokre festival ase Institute of Cooperative Management ICM Lamphel Patki SDCM training officer institute ase tongan training course maruina BVA VADP CC CA amadi PGDC ada tamlibu mahiro singna purna khusamna duna institute ase campus ta pangthokki bane Food festival asida puna food stall taranipan hangduna lamdam asigi traditional food sing dagi hauduna makal makha kya gi sarana polam sing miyam da fangan ki festival asina management tamlibu mahiro sing da marketing business finance customer service advertisement motivational skill hengal handuna masana masabu thabak pizza bada chawna mateng ohel lagani hana institute asida BVA 5th semester tamlibu mahiroi namram roki na fongdoraki The school that provides us an opportunity to use all those knowledge, all the theoretical knowledge in the practical. As it is, not only about this, we are trying to explore new tests, explore the enjoyment, the refreshment right now we're having, and as of this opportunity, we're trying to see whether if the students are potential enough to have the talent to cook, to attract people, and use all the theoretical knowledge in the practical business way. Chahi khudingi pangthoktuna lakpa Hathi Chili Festival chahi asigi wenasu September 3 tagi hauduna Ukhul district ki Sirara Kong village ta pangthok lagani festival asigi saruka moina festival asil yaw lakpa singda Imphal da based over lamkoi amade the garden care na achoba thodang lauduna yan hanbo ina Sirara Kong water festival waterfall miyamda yenghanbagi khudong chaba su pi gadori Sirara Kong Khulgi kilometer taret lom tamak chalag laiba waterfall ase miyamna yengba laku matamda hena khudong chahnamagi pandamda khudong khunja sengna waterfall ase gi akoibada semga chak thabak paikhat pa hokre lenga ga sena chingi manung hanjinba mafam singda lambi thong sing ningthina sembiduna mau sa lairmina piriba fajaraba mafam sing ase lamkoiba singi miyengpham ohen ningbagi apamba khulasagi khunja singna fongdorakli Recent trends in operation research haiba hiramda numit nini chumna chathagadaba national workshop ngasidagi haukre workshop asi UGC Nero Guwahati DST SERV amadi INSN gimiyang makhada DM College of Science ki Department of Mathematics amadi CI College Bishnupur ki Department of Mathematics na purna khusham naduna DM College of Science ki Mathematics Department da pangthoki bani Operation Resource ki lamda hena chakol hanan nabagi damak laibak asigi tongan ba institute sing the ladiba scientist engineer resource scholar amadi professor sing bu platform amada pukhalaktuna makoi oiba wakalol sing phongduk nabagi pandamda maruina workshop asi pangthok bani Operation Resource technique sing sijinaduna chawna maipangna changsenba yaba field sing matangda resource person singna wafam kya phongdok nakhi Technique ase maruina defense operation, industry, planning, agriculture, hospital, transport, research, development amadi environmental science ta sijinaduna khwaidagi afaba makalgi solution puthok ngammi hana phongdok nakhi
Lamdam asigi miyamna yelawmi kanjan nabagidamag changsilakwa khongjang singda film forum Manipur na hanadagi saruk yaduna lakpagum makha tanasu saruk yakigani hana forum asigi cherol amada khangalakli loinana lamdam asigi film bu hena chakot hanan bagidamag thabak thoram sing pangthorakpada miyamna pirakwa wakalol singsu taramna okani hana su cherol asina makha tarakli ngase upung tara taramdai aduaida National Highway 2 Imphal Dimapur lambigi khongampat mayai lekaida Maruti Wagon R amaga police ki gypsy amaga thengjin nakre sakmai rom dagi haigala kiba police ki gypsy aduda yu mayom mayam amasu yawrom ki hari aduma pu hausi pawgi oina asok apan gi pawdi leitri Manipur Pradesh Congress Committee ni sundan hayeng August kunda party asige laikhidraba luchingba madi hanagi Prime Minister Rajiv Gandhi ki humpatra humdoi suba mapo kumun palan pangthokani hana party asige cherol amada khangalakli loinan thoramasige damag Pradesh Congress Committee ki members sing amadi workers singna saruk yana nabagi damag su cherol asina makhatarakli haukiba August tara marida New Delhi ki hotel amadagi chingnaningai oiba mawong taduna laikhidaba Moirangthem Siddharth ki as ti sansei mangani lehul thoram mioilising mapan mukna saruk yaduna maha ki pongna pham lamdam hairok ta pangthokre laikhidab ki thawdok kamari lenana sem ki GAC ki thawpuroi singna phongdorakibada mahak laikhidab ki thawang asi social media da sandorokli ba pawo se achum banate mahak ase hotel adu da changlubada tamthina fuduna ayawu pochai sing mullaba matungda mathol ani wangba terrace tagi intharakibani haibagi achauba khudam lei mainland India ki mafam singda notice ki mahairoi singbu tamthina ot naibigi thawong kya thokiba laikre asigumna tuka chaningai oiba thawdo kya gi victim ama chamjarba mai masing da thawai yaujaba Moirangthem Siddharth na oi kibani hana su cherol asida phongdorokhiba loinana notice ki miyam yauna civil society organization sing amadi mairoi loop sing yauna asigumma tamthirba thawdo kya asi matungda thoktana bhona minasi amasung khongjang kya sangchin minasi hana su paujel pirakli Thawbal district ki Wangjing Tentha Kendra ki manung chana laiba Wangjing Kaithel lagi salungpham takiba IVR road ase sembi dabadagi satpa yadre lambi ase kom kya laiba made nong khazitang tarakpu matamna lekhom lainang na miyamna sathok sasen tabu matamda khudong chadaba kya mayok na duna lakli hana phongdok narakli MLA amadi marilena basingna miyeng Sangbiraktabana miyamna penadre miyamna thengnariba awabasi ubiraga Wangjing Assembly Constituency ki MLA made lenga ki angam mathau sing amasung loisang singna miyeng sangbiduna athubu matamda semjin hanningbagi apambasu phongdok narakli MSPDCL Wangkai Subdivision ki Assistant Engineer Manager ki Office asi kuongbada ki Sangai Fat Electricity Complex ta hongdok lehana Manipur State Power Distribution Company Limited MSPDCL na thopa cherol amada khangalakli Waikhong Police Station amade Kakching Khunau Athletics and Cultural Organization punna sinduna one-day program on community policing ki thauram ama pangthokre thauram adu Kakching Khunau Community Hall da pangthokibani Thauramadu saruk yakiba singna police ka miyam ga lainagadaba mari gi matang da wakhal losing oiba yaba wafam sing phongdok na ki tangdu laita dabal lamdam ama oibana hon oiner na ba honabada police ka miyam ga lainirba mari ase fagalan ma thau tai hana su thauramadu saruk yakiba Waikhong Police Station ki OC Yumnam Joy Kumar phongdok ki Sahi khuding ki pangthokthuna lakpogum hayeng August kunda Manipur lol gi numit ningsing thoram Assam gi Guwahati yauna Manipur amasung Tripura da pangthokani hana Patriotic Writers Forum gi cherol amada khangalakli loinana Guwahati gi Manipuri basti da leba ME school da maiteme tambi basu hauragani hana su cherol asida makhatarakli Free Health Medical Check-up among us Kurai Chaitabiler Club to Fangtokre Nomagi Malaria Awareness Program gibanung chana lemna lying camp adu pangthokibani hariba camp ase Saithabilerek Development Committee na Directorate of Health Services Manipur ga khushamnaduna pangthokibani
Handak thoki ba ising isauda awa tara Lilong Assembly constituency ki manung chana leba Lilong atau khong karung lampak ta lemna lain mi camp ama ngasi pangthok rei camp atu Peace Life Foundation na CMO Thobal Zenim samadi local ki senior doctor singa kusham naduna sin kibani. Images of Manipur na sinduna World Photography Week kamari lena ngasi August 18 hauduna laklib August 15 fawba ahum suba Imphal National Photography Workshop amadi ahum suba Imphal National Print Salon 2017 pangthok lagani hana agency asi ki role amada khangalakli loinana print salon na seda tongan category manga da sale gi mana lupa lising tara su thamli hana su cherola seda makatarakli Housing Sanabaki Pauda, Laglib September Tarataki Kun Fauba, Jammu and Kashmir, the Pangtoko International Yoga Festival come Championship 2017 in the Saruk Yaruna Bugidamak India team da Yaurun Bugidamak State Trial Selection Test, Laglib August Kulum Noida, Mekola Vazada, Labor Indira Gandhi Community Hall da Pangtok Laganihana, State Martial Arts Committee Chirolamada, Kangalakli. Sahi yang kai mangada ki humfu fau ki manung da laiba mioi singi oiba ani suba Sri Sri Gopal Dev Likam noga utkang tournamenta Gopal Dev kangkut team B ya school mai pakre ngasi sathargli bekang tournament sigi tarar mathoi suba lik match amada Gopal Dev kangkut team B ya school na singjamai kangkut panjal kunithoi tarada mai thiba pi bangam ki Sri Sri Gopal Dev kangkut sindun thasi ki tare tagi sanaba hokiba kang tournament seda tongan ba kangkut tarung na saruk yari sathargli bekang tournament sigi hayeng sanagadaba taranithoi suba lik match amada teka pisuma madi aida view ke uchekon anina lamba taunargani Sahi tara mari ki makhada leba nupa macha amadi nupi masa singe state level hockey tournament ma lakleba septem tara taretagi kunmari fawba Kumalampak hockey stadium de pangthok kadawri Manipur hockey na sileba tournament se da saru yana na bigidamak September tara fawba da form thajin ba yagani hari nakalamam da under 14 state level boys and girls hockey championship September 17 dagi kunmari fawba Kumalampak hockey stadium de pangthok lagani hari Manipur hockey ki mi makhada pangthok kadab championship se da saru Yaningba Club Unit amadi Association singna September tara fawbud entry form thajin bugaloinana September tara nithoida medical test tauragani haina Manipur hockey gi secretary na thokpa chirol amada khangalakli amaramda taramari suba senior junior amadi sub junior gi nupa amasung nupi gi national mountain bike championship September kunito digi kunmari fawba Pune da pangthok lagani hari Manipur Cycle Association sinduna championship asida saruk yaruna naba Manipur gi team ama semna naba tha asigi kunmari da open selection ama baruni da laiba awa singda ayupung taret ta pangthok lagani open selection asida saruk yaruna naba amadi yaningba rider singna association asigi secretary da report taurun naba khangalakli Moirangthem Ibobi Memorial First Division Football League Tournament Nisu Kurai amadi ESU Wangkai Ani Mai Pakre ngasi Katrigau leba AVA gi sanabung da sanaki Football League Tournament sigi tarabanga Super League match samada Nisu Kurai na SWFC Khongmunu Panjal Mari Sino da Mai Thiba Piki Satharkliba Football League Tournament sigi tarataruk Super League ta ESU Wangkai na Star Club Tof Moirang Kampupu yamna lakchana Panjal Manga Sino da Mai Thiba Pi bangam ki Imphal East District Football Association gi mi makada satharakliba First Division Football League Tournament se team nipan saruk yari hayeng nungtil chathari Football League Tournament se gi tara tare da tara nipan Super League match sing sanaragani Lamdamasigi Lahaudagi Haukiba National gi thakta football sanaroyama oiramba lungai sung gangmaina kakhulong da leba masagi yum da khangudana laikhidabada All Manipur Football Association na laikhidrab sanaroy asigi mafam da ikai khumna ba utpaga loina na imung manungi awabada saruk yari hana fongdorakli hana haribo ofam ase amfagi Assistant General Secretary na thokpa chirolamada khangalakibane All India Football Federation mi makata All Manipur Football Association sinduna hayengdagi pangthokpa haugodoriba Indian Women League ki pre-quarter final saruk yarugodoriba Kangchup Road Young Physical and Sports Association ki sanaroi singda uniform sing kushinakre ngasi Naurem thongda leba football club asigi nupi sanaroi sing aduda uniform sing adu
खुसिनबगी थौरमदुदा इम्फाल वेस्ट डिस्ट्रिक्ट फुटबॉल एसोसिएशन की असिस्टेंट जनरल सेक्रेटरी एम रतन यूनाइटेड जिम नारेमथोंग की चीफ कोच एस ध्रुवा सलाई होल्डिंग्स की मैनेजिंग डायरेक्टर एस समरजित एसेंस गर्ल्स एकेडमी सगोलबन की फाउंडर एस कर्नजित का लोइनना फुटबॉल क्लब असि मसक नायरब मियो क्या सरुक याखी फुटबॉल टीम असिदा एल साउबु देवी अमदी एल संजीवानी ताकपी तमीबगी थौदांग लौबगा लोइनना CH दिलीपना टीम मैनेजर ओइरी लोइनना नुपी की फुटबॉल टीम असिदा सानारोई कुन्न सरुक यारी तोंगान तोंगान नुपी की फुटबॉल टीम मंगाना सरुक यागदरुबा इंडियन वुमेन लीग की प्री क्वार्टर फाइनल मैच असि हयेंग सानागदब अहानब लीगता NYTHC ओक्रम सुथेक अमदी मणिपुर पुलिस स्पोर्ट्स क्लब का अनिसुब लीग तना क्रिप्सा नाउरमथंग अमदी YWC लंगथवाल अनिना लंबा तौनरगनी माथांग स्वाइद बुलेटिन असे टेंशन जद्रंग मांगोइना हेडलाइन जमुना थमजरी मियाम लेंगाक सेमनी मियाम की थाजब लेंगाक असे मांगलोइदबनी हैना चीफ मिनिस्टर नोंथोंगुम बिरेन फोंदोक्रे अंगांग सिंह हक मपुंग फाना फंगंदुना मखोइबु ngak senbigedabani haina मिनिस्टर नेमचा किबजेन फोंदोक्रे लौमी सिंह चौकत थौरांग मपुंग फाना फंगननबा क्लस्टर सेम मथौ तारे हैना प्लानिंग बोर्ड की डिप्यूटी चेयरमैन एस राजेन फोंदोक्रे अमसुंग होम गार्ड सिंह तालिब डिमांड सिंह थासी की कुंट्रामाथोई फाउ की मनुंग पिथोक्त्रबदे सेप्टेम्बर अमदगी अकन मखोंग जंग क्या संगसिन लगन हारी